ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Dagiti gagayem Nicolas. Tampok itangal daw iti panakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Napaot matday to'y atodo ako! Ay! Kung natin nag-report, nagpaot da ito'y atudo iti makalawas, apong. At kasanon no awan sarden na? Amangan no ado ti malayos a lugar! Kasta ti impakdaar da iti radyo kan telebisyon. Iso anas kan ti panagridam dagiti agnanaed iti asideg ti karayan. Kastamot kan dagiti agnanaed iti asideg ti baybay. Adon ti nabiktima ti layos! Adon ti nagaburan ti babalay da! Kapoy ti nakaro aragaay! Ado nga ming ti tao. Adagiti lang bukod da pagimbagan ti pampanunutan da, apong. Magpaiso day ka po! Iso nga awan mat sarday ti kaadda ti rumso a problema. Aga po, iti aramid mat lang ti tao. Magpaiso day ka! Dagiti rum-rumso a problema! At kapo iti aramid ti tao! Amang irobo iti sabay a tao! Uno iti mismo mitlangan agaramid! Kasta ti tao, apong. Kat inton maipasulidan, kunadan ton, tao aklaeng nga agbiddot, sa anak a perpekto, kunadan ton, apong. Arayatan na kami! Malmasad na kiti anak ko! Anak ko! Kumpot kayo lang tadi tapaladpad ti tawa! Ti balay tayo! Tano mayano ti balay? Saan kayo mayano da may sina? Agmay sa tayo di kayo nagtipalay! Ano ni Agis ko? Anya! Ay, katadalaan ti tabay mo itay! Awanan! Ay, bata! Saan ko magdala na dito? Arayatan na kami! Pangasiyo! Arayatan na kami! Manang, kalma kayo lang. Madamdamapay. At danti pang kapangiluganan takada kayo. Di may isa nga anak ko! Awanan! Nalmasan di may isa nga anak ko! Nayano dan! Sige nga ron, manang. Mapanamon! Tulungan daw kami! Ay, ado tinalmas! Tulungan na kami. Ado ti sada na masarakan, pay! Ay na! Ay, karaman si anak ko, abasit ama. Pangkailakit ni Dayjayan, masarakan dagiti agris rescue. Di mo pukawan tinamnama, made! Anyan ti amo tayo no adda milagro! Awan natin ang mukon. Awanin sa'yo, anak ko. Basol mo matlaang, manang ikang. Apay nga kastati ko nam sileng. Wala, tagbagbagyo lang arudan. Pinanawan pala dagiti anak mo. Saka matla si mangpat, idi mangrugin nga aglayos. Manakipyang ka talaga. Siyakla ti sipsiputa masarsaritaan. Gapot ay sakit ko dagiti inosente nga anak mo. Awan bibiyang mo iti biyag ko. Di kagsaw iti kasta. Maasyan kami kadagiti anak mo. Katita, awanan di maysa. Naksayanan ti agsagsagaba iti bisin. Naksayanan ti pakpakanam. Ado ti mapukpukaw, apong. Ado mo ti nasarakan abangkay. Awanan ti layos! Ang magtultuloy pa lang ti panagsapsapol dagiti otoridad. Kadagiti mapukpukaw at tao. Ibala kadyo kadakwada. Ti dida pa ng pukaw itinamnamada, apong. At dapay nga ta masarakan da si bibiyag aya. At dapay. Mamati ak asaan anatay amin dagiti saan pa'y anasarakan. Ay, saan na nakapapati day taapok? Anyat amuyo ngay. No adamat nangalaw kadagiti dadduma. Ay, sa bagay. Patsyak. Ado tinakalasat asaan pa'y anasarakan, apong. Iso ang makipagsapulakmat. Duwata kabalak pa'y mat. Sige. Agkuyog tangarod, apong.
Apong, narba amin abalay iti daytoy apurok. Manmano ti makita nakatakder. Ngem, awanen ti diding, ken atepda. Nayanod dan Daytoyen a lugar ti kakaruan apong. Sigurado nga wan nakalasat kada giti lumugar ditoy. Apong, nagado ti sunggo. Kitaan nyo Kaslada matla taon niya aguumong. Wan. No tao da kumamat. At apat nga da napasnak apag sasaritaan da. Pudno nga da pagsasaritaan da. Anya? Wen apong, naggapuda iti nagduduma apas ti kabakiran. Naisadsad da ditoy. Gapo iti layos. Amom day ka? Apong, adda nalipatan may papankanyak. Yung gayam. Saan ka gagangay at tao? Ay, Umay kan apong, kasarita tadag iti sunggo. No kasta, nadadaelin ti pagnanaedan nyo iti kabakiran? Juan, iso asaan lakit di ngagkamali dagiti tao. Amangabog kada kami ditoy. Tay suda tiga puna no apay nga awanan ti pagnaidan me. No nargayon ti bantay, ket awan metten dagiti kay kayo. Talaga ang awanan ti pagnaedan nyo. Awan at talagan Agpaiso, ti ko na ni bakit ko achita. Talaga nga awanan ti pagnaadan me. Iso, anayanod kamin. Anya? Imbaga, tainsadsad na kami pa'y ditoy, tilayos. Saan kami anailaylayon, agingga iti baybay. ay kulas, apo! Kas kamat lang makisasaw ni ti tao. Maawatan ti bagbaga na kita asong ko. Maawatan namat. Apay, si kaalaklakayan. Di ka makaawat iti sao. Agsao ka kasla tao. Si kalaeng aya, ti anak, ti nang parswa, iti amin amakita. Naparswa kami met, ngagnanaed dito'y lubong. Iso, ngagpadata, anaparswa, nga daan iti karbengan ngagbiag. Anya? Agpaiso ti ibagbaga na apong. Mas daawak. Nabayagan nagnanaedak iti asidag ti kabakiran. Adon ti nakit-kitak asonggo. Nga mawan tinanggag ko anagsao. Akas iti daytoy. Nalipatam ka din apong. Nga daan kamutan iti na isang sangayan na kabailan. Maawatam ti sasawan da ito'y asunggo. Gaputa at daan kamut iti na isang sangayan na kabailan. Kasta? No sa bali at tao ti umasidag ditoy. Sigurado, saan na ang maawatan ti ibagbagada? Ay, wan gayam. Awan, makapapanaw, kada kami ditoy. Uray agsuble, dagiti lumugar ditoy. Ket ipatakder da, dagiti narba abalay da. Saan kami, apumanaw? Nagkas angkat gayaman tinakapay antisigod a kabakiran. Wen apong, makita tan dito iti imbagbaga dagiti sunggo. Ana isadsad iti may sa apurok. Sang-sang kamaysan ijay dagiti nayanod manipod ditoy. Ket patsek, adupay akita tinabiyag ti saan taan nakita ijay apong. Ket dayjay ti agbalin na problema iti panagsubli dagiti nabati as ibibiyag. Ang mga no patayan danto amin dagiti songgo. Agtinag to akastaa. Siyempre, lumaban tumot dagiti asunggo. Tulungan tumot dagiti dadduma pay anabiyag ana isadsad ijay. Agtitinulong danto. Ket sigurado, awan ti agpaabak.
Addan tumapasamak agubat apong. Agbalin na gubat ti tao. Ken songgo. Wen apong. Ha? Songgo versus tao. Wano tao versus songgo. Ay, sos. Dakasin ti lobong no kasta ti maaramid. Iso a pumanaw tan dito'y nakalbo a kabakiran apong. Agsublitan ni Jay Patad. Sige. Amang ano kilat nga damalgay dito'y kat. Ay, magaburan ta. Delikado talaga. Ala, kumawiwit kan iti bukot ko. Tapumanaw tan apong. Daytoy ti pag-aayat ko. Tunggalad da papananta. Kat adayo ti dalya sa atin ta. Kumawiwit aklatan iti bukot mo. Hey, dagmayat! Gusto nyo na kita mabatbatin nga kagawa nyo dita. Awanan nila kayo ko. Awan matindagi ti anak ko. Isong awanan ti interes ko amang ipatakder pa itinarba abalay mi. Anya nga ro ti aramidam. Pag naadam ngay. Sumurutak kadagiti agi tulod iti tulong into nagsublida iti syudad. Neton. Sumratak langan nababaunan. Mayat ano kasta? No siya, ipatakder mi matlaang ti balay me. Kamay. Ne, di matagpada ta a solo flight? Nalmas mat amin ang dagiti kabalay mo? Wan, nga matan sa balya ka balay kunto, iti mo ipatakder a balay me. Anya? Adak kapada ta na pukawan mat iti asawa ken anak. Op. Narbamot ti balay da. Iso, ti kinatulag kong agbalin na kabalay ko. Anya? Ay, mayat ti napanunot mo no kasta. Talaga kunada nga rod, saan tayo ang mapukawan iti namnama? Lumaban tayo. Kat ika gumaan tayo ti agbiag. Tano adda mapukaw, adamot sumangpet. Kat adda si mangpet akasukat dagiti napukaw mo? Adda Adan kasukat day dilakay ko. Iso ti labs ko, apada ta atid tidda ti layos. Ha? Hoy! Dita! Dita, tinungan nyo! Ho! Shoo! Shoo! Bunggoy dagiti songgot yag torong ditoy ah. Ne. Apay nga ta. Hoy, abin nitindan! Yap abog damot ng diti ayan tayo dagita songgo. Hoy! Shoo! Saan mi asonggo dagita? Awan sunggoy dyan me! Saan nyo ayabog ida dito barangay me? Awan nga rot sunggoy dyan barangay me! Iso nga yabog mi ida diti barangay yo! Uray dito barangay me. Awan songgo mi ditoy. Shoo! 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 Pumanaw kayo! Agsubli kayo tinagapan nyo! Shoo! Bayan nyo lang ida kakabsat. Kas kada kayo. Nakalasat mo't dagita iti naglabas a bagyo kan layos. Saan mi akasabulan na kita? Iso nga yabog mi ida dito yan nyo! Saan may matakasapulan tibakas? Ay, danggandak. Danggandak ta ibagak ti rombang nga maarami. Abogan datayo. Awan lugar. Dagiti sunggo. Akas kadatayo. Dito'y patad. Saan na mabalintay ta? Agyan tayo lata dito'y patad. Kasanong arod. Adumet, tinabati apinoon dagiti kayo. Nagbunga iti makan. Dagita akayo. Tiagbalin nga apon tayo. Kasan na tayong arodan, Pangulo may abakay. Saan tayo apumanaw dito'y? Nga mga bug kada tayo. Lumaban tayo. Kagatan nyo. Dagiti mga bug kada tayo. Just gada kita nabiyag! Ay, apay ngay kapsat. Makarangrang dagiti bakas a pinagdagusyo dita siro. Saan tayo amaanaway da? Kaure rabi eh. Agariwawalat ta dagita anabiyag. Yabog tayo idan iti kapambantayan. Kat nyo isakit yung lata ida. Da kayon ti sumurot iti bantay a papananda. Saan kat adagita ti makipagyan diti patad. Urayan tayo ti imbaga dagiti otoridad. Kanon tupay? Makauman. Ay! Ay, sos! Kastot dahi ti kusina.
Agkalong dagiti bakas. Dagyawanan bain! Payman! Ayan tay badang nila kay kon! Ayan, anwam idan. Tadak idan! Yeah. Kat itad ko ti karneda kadagiti pumupulutan! Patayan nyo na kita! Patayan nyo na kita, nabiyag! Apa yan? Nananukan. Kinurab di may sa asonggo, titakyag ko! Ha? Umadadun tagayo sa dara! Alayatin dag! Ang mga naipatay ko na ito! Apong! Anyat mapaspasamak ditoy. Dinangrad ti may sasong ko na ito ya babae. Ha? Dito ti badang! Tatadan nyo na kita, nabiyag! Kaputagdang randa! Umayan dagiti mga lakadagita. Urayan tayo laida. Nailugan ng amin dagiti ayop. Maipandan iti lugar apakaibulusan da. Anya? Maibulos dagita? Karaman dagiti ulag kas kadabakla? Dagiti imay diti ang mga lakadakwada. Di talaga amang isaksakit kadagita. Alaen da dagita. Ket mapanda ibulos iti kabakiran nga ayan dagiti kapadada. May sa alintag dayta manang. Adula amin? No siyak! Basta ayop na agkagat, basta atap na ayop, kunak man langan, rumbang apatayan. Ungawan ida, nang runa no agsiba da kadagiti bunga ti mula. Maditi kasta. Kaskada kayo. Adamit karbengan dangagbiag. Iso palubusan tayo mat idang agbiag anawaya. Tanaw dan dagiti na isadsad. Nga ayop, pulas. Uwen apon. Naragsak da. Kaputaan mo da nagunuddan ti hustisya. Muan naragsak da amin. May pandang aminan. Iti ayan dagiti kapadadaan na biyag. Ditan gagayem tinagibusan ti tampok nga istorya itangal daw. Iti pan nakigasangga sa Timurtal a hero. Dito'y drama Ana Paul Juan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kan iti direksyon Kirby Riliera. Musika Jun Rebutazo. Computer Recording Technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipong